La Gerencia Regional de Recursos Naturales y Gestión del Medio Ambiente del Gobierno Regional de Huancavelica, junto a los integrantes del Comité Multisectorial, viene realizando una campaña de sensibilización por el Día Internacional de los Bosques y el Día Mundial del Agua, los mismos que se llevarán a cabo del 17 al 23 de marzo. La campaña inició con una conferencia de prensa, donde las autoridades regionales resaltaron la necesidad de cuidar y preservar los bosques y plantaciones que existe a lo largo y ancho de nuestra región, tales como el airampu, quinoales, puyas y otras especies nativas. Creo que cuando las instituciones se unen para poder transmitir a la población huancalicana este mensaje de unidad institucional, pero también un mensaje a toda la población con respecto a un recurso que en la actualidad ya es inagotable, como es el agua. Al respecto, el representante de la Dirección Regional de Agricultura, Héctor Palacios, señaló que las especies mencionadas son consideradas como patrimonio de la nación, por lo que su tala es restringida. Por otro lado, el funcionario instó a la población a mantener limpios los ríos, ya que no puede ser que los ríos Ichu y Disparate estén siendo usados como basureros, cuando bien podrían ser los atractivos de nuestra ciudad. Creo que es importante sensibilizar a la población. Creo que es el principal factor de mensaje que con este pasacalle hemos dedicado para que la población sienta y entienda que hay un recurso natural que se está agotando poco a poco, y es el agua. Dentro de las actividades se realizarán charlas de sensibilización a diferentes instituciones educativas, proyección de películas ecológicas, jornada de limpieza, pasacalle de sensibilización y plantación forestal en la localidad de Pampachacra.